Ia grotto-ko 1996-7 daka bilsirango rikaha. Panterang, ICYM-ni panterang iana ro·ongko chilaha, chiringoniko ro·ongko chilaha. Anga an·tangba ro·ong chilmana. Uachiko Jongsipara, Bolonggitok, maiba area-chaniko ro·ong chinga chila, anga an·tangba chila. Ian Ama Mariana, Ama Mariani Bernadette-na Lourdes-o mikkang pa·gipako tarigipa grotto ong·a. Ia namen sila grotto. Ia grotto-rangni gisepo silbatgipa grotto ong·a. Iako local mistri rikaha, Boldam Pitbarini Nores Marak rikaha. Ia grotto-ko namen sile rikaha. Aro unigimin ia Lower Chigichangrini katigis da·o sokbaaha. Dagimingna bikoba anga natenga Jisuna rasong, biangko Jisuna rasong ra·aha. Unigimin katigisrang hall-ona re·batokengjok, nike da·o chinga iano tom·aniko donga, chanchirimani donga, chingni katigisrangni tom·ani donga, ia tom·aniona re·batokengaha, nibo manderang katigisrang re·batokengjok, sister-ba re·baengjok, dake ia kan·dikgipa video-ko ia da·sal ianon dontongagenok, changgipino ia parish-ni gimin name dake video tarieming anga mesokatgen. Jisuna rasong, mitela.